Habéh le pasai jih. Awak pasai, awak dagang tak palak ke jih. Cuma ia pun peuduek keudè. Keunoe peuduek. Kan apa yang nak peluk nak buat tu? Ayo. Dalam sejarah Buluka agaknya yang paling lemah. Ya, ya. Lagi. Pak Jamal lagi apa ni, Pak Jamal? Lagi mengetuk. Dah makan melukat. Melukat dah. Bukan enak ni. Ah, melukat hajat ya. Hajat, hajatan. Hajatan tidak ada. Nazar, nazar. Nazar. Itu nadar tu. Bahasa Indonesia lah ya, nadar. Nadar. Nyawa biji, nyawa biji ke nadar. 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 Keu lôn dak na, melukat na, so, pening na keu uroe Jumaat. Adroe aju. Uroe Minggu na melukat. Nyan keuh, Rena Watah. Memang keramat. Nyan keuh. Melukat. Dengan buka pintu hijab. Leuh, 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 nyan. Tak tolong. Ha. Lembut. Hana pernah lagi warna lembut. Hana. Ipak dan tolong. Akhirnya aku na padum-padum kau aku padum. Ya, mana wim, Pak? Ya lah. Oh, maaf, Pak. Oh, cukup. Nyang keunan yue tabu yue. Nyang keunan, eh? Ya, ya. Kan tabu yue keunan. Udah yue keunan, cok yue. Tarik yue, tarik yue, tarik yue. Oh, ya, ya. Oh, maksudnya alah nyampu kan. Nyampu kan. Tiga A kan. Alah. Baik. Tanyong ureueng nyang pom to. Tapi nyan ureueng jih peue kurnia, memang ka meuto kurnia lah. Rumah. Bagai apa? Kalau kami nang kena bakso Sabang. Ya. Nan, nan. 3M 3 dulu. Almarhum Bang Neng, rumoh. Tekongan. Bang Jalan. Bang Jalan. Bang Batang. Sama satu. Sama.